bildirmek için askerleriniz geldi. Hangi cehennemden çıktı bilmiyorum ama birkaç Türk savaşçı geldi ve tüm askerlerinizi öldürdü. Türk mü? Şimdi diyeceklerimi iyi dinlesin. Baba, baba. Gel bakalım aslanım. Gel, otur. Bak sana kayının yiğit alplerini getirdim. Hoş gelmişler, sefa gelmişler. Hoş gördük. Nedir senin adın yiğit adam? Ali Bey'im, babam bana Edip Ali der. Ya sizin? Ertuğrul. İsminiz gibi cevvalsiniz. Neymiş ismimin manası? Divanı, lügatit, Türk'te geçer. Yırtıcı kuştur. Elle birleşince yiğit, savaşçı kuş anlamına gelir. Seninle birleşince yiğit er anlamına gelmiştir. Hey maşallah sana. Ali kardeş. Benimkini de hele. Benim adım Bamsu. Her suale cevap verilmez Bamsal. Eğer bu gece misafirimiz olursanız cevabını da alırsınız. Tabii misafirimiz olacaklar evlat. Bu yiğitleri bulmuşuz. Öyle kolay kolay bırakır mıyız? Eyvallah. Anasını kaybettikten sonra bir ikimiz kaldık fani dünyada. Gönlüm Şam'a gönderip medresede eğitim almasını sağlamak ister ama İnşallah istediğin gibi olur Mahmut. inşallah. Sizi hangi rüzgar attı buraya? Hayvanlarımızı otlatacağımız yeni bir yurt ararız. O vakit doğru yeri buldunuz. Bu diyar hem hayvanlarınızı semirtir hem sizi rahat ettirir. Ahir ömrümde bu diyarın toprağı kadar bereketlisini görmedim. Sen ne vakit geldin buralara? Niye geldin? Beyim, biz viran gönülleri tamir etmek için geldik. Hoca Ahmet Yesevi'nin Horasan'da yaktığı ateşi buralara taşımak istedik. Hoca Ahmet Yesevi için can kurbandır. Buranın garip halkıyla nasıl muhabbet kurarsın? Marifet, gönül dilini bilmektir. Lakin buranın halkının gönlü kırıktır, yaralıdır. Vazifen çok kutludur derviş. Sen ve senin gibi dervişler sayesinde Allah'ın kelamı gün doğumundan gün batımına kadar her yerde anılacaktır. İnşallah. Sizin gibi yiğitler sayesinde de zalimin zulmüne fırsat verilmeyecek inşallah. Evelallah. Geçmiş olsun kızım. Seni bize Allah bağışladı. Selcan kızım o soysuzların karşısında dimdik durup kayı kadının ne kadar yiğit olduğunu gösterdi abi. Kızım, seninle gurur duyduğumu bilmeni isterim. Sağ olasın Hayma Hanım. Tabii kızımın obaya dönmesi belanın bittiği anlamına gelmez. İhanet bir vakitler olduğu gibi hala otağımızda kol geziyor. Anam doğru der. Bu fitneyi ortaya çıkarmak hepimizin vazifesidir. Sungur Tekin'in emanetini çalan her kimse ortaya çıkmadan oba huzur bulmayacak. Çalınan emanetin ne olduğunu
neden bu kadar değer verildiğini bilseydik, belki bizim de bir yardımımız dokunurdu Sungur Tekin Bey'in.